Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naadaw manipud iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad iti nagan nga Amelita nga iti agdama ket adda ijay Lebanon. Ngamsakpay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw para kadamari Vic Jose iti Kuwait, Chari Garan, Danilo Campos iti La Trinidad Benguet, Nerea Acoba Agbayani iti Malaysia, Mandy Corisay, Cecilia Gombio iti Madrid, Spain. Kastamutan ti Jaramillo, Lor Rabena Jimenez family from Rosemary Jaramillo. Ni Edmundo Malsi Jr. and family, Bautista, Padayuman, Dumapal, Yana family from Evelyn Malsi Bautista iti Roma, Italy. Tirialin kan Garcilian family di Tatalyawan San Juan, Cervantes, Ilocos Sur. Kastamot kada Merlita, Belia, Jessila, Jonalyn kan Macario family from Mayi Abelino iti Ilocos Sur. Happy birthday to my niece Samantha M. Lucas inton March 8 from Lavlea, Mendoza. Kastamotan iti Mendoza family iti inanama Alicia Isabela. Timalamog family iti Bugay, Cagayan from NJ Carmelo. Dagiti kakadwak nga agparo ti spinach iso da David, Heidi, Tata kan Ano ditoy Taiwan from Milna, Gulayan.
Ti Botak family dita Villasur Madela Quirino kan Padilla family dita Cabaruan from Maria Cielo Padilla dito'y Hong Kong. Ti Dakiwag and Navarro family especially to Mama Marie, Tatay Eduardo kan Nanay Anastasia iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Dadali Labrador, belated happy birthday kan ni Bangyud Navarro from Lags Alley. Ni Mary Jane Aliwanag iti Sevilla, Spain, Ariel Timbresa ken Alexander Mencias. Kastaamot ni Mami Zenaida Lampitok iti Angadanan Isabela from JJ Lampitok. Belated happy birthday iti anak ko ani Christopher Garcia iti March 5 from Michelle Mino iti Kabatuan Isabela. Shout out pa kada Elsie Alipio iti Riyadh from Mali Aal. Ni Rose Ann Confieso iti Hong Kong. Ni Nanay Ofelia Asuncion, Auntie Meli Galisa and Auntie Tessie Gumaro iti Kabatuan Isabela from Jeremy Asuncion iti Riyadh, Saudi Arabia. Ni Maylin Batuelo, Ropons Lacwayan Jr. from Monamon Sur, Bauco Mountain Province. Ti Lorenzo family iti Purok 7 Ambatali Ramon Isabela from Anasita Milyo. Ti Redito Padawang kan Flores family dita Sabangan Alaminos Pangasinan from Monmon Padawang. Da Ati Jo, Kuya Rome, Isa kan Jem nga best friend ko from Katuwaan lang iti Benguet. Ti Aswit Rabara family kan dagiti anak ko ada Reggie kan Angel dita Winnipeg, Canada. Kan happy birthday kan ni Luna inton March 9 from Virgie of Villasis, Pangasinan. Ni Jonah V. Acuña kan Janet Zambrano Perez Domingo kan amin at taga-Bagao, Cagayan from Arceli Zambrano. Shout out iti Nanay Helen's Vlog iti Hong Kong kasama ta ni Aida Fiesta. Happy birthday insan Ocha Biba inton March 10 from Shands Padilla. Shout out to Miss Emma Cardenas. Get well soon and to all nga naka-isolate from Lovely Rose. Amin agagayam ko dita Hong Kong from Ephraim Lumboy iti Canada. Makablaawan pa ni ading ko Alorian Beldua dito'y Taiwan from B. Espirito. Ni Mercedes Caballero, Zenny Karag iti Hong Kong. Pasyandora 32 Vlogs iti Hong Kong. Ni Brims Nunag Bangal, Enchong Escobar, Honey M. Joyce Mendines dita Alaminos, Pangasinan, kan Aminan Abantolino Clan from Ralph Bantolino. Kan Makablaawan ni Marcel Espirito kan Lordely Orpilia from Ruthie V. Maths. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Amelita. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Amelita. Adak ita dito'y Lebanon. Bale daytoyan ti may kado apagilyan a nagabrodak manang. Ijay Singapore ti damo anapanak. Nasayaat mo ti ipapan ko ijay, ngam nasayang ti amin abirok ko idi adak ijay. No apay, iso ti kayat ko nga isalaysay ita kada kayo. Agtawanak paylaeng iti 10 ket siyam, addan anak ko manang, tanabik ti manak ti manangal lilaw a lalaki. Naimbaglaangan tamanang ipatag kan man nakaawat dagiti dadakkel ko, iso asaandak a binaybayan. Irugik ti agsalaysay idi agtawanan iti 3 ti anak ko. Agtawanak met idi iti 20 ket 2. Amo Mamelita, talaga ajak mamati ang may saka a single mom. Pudno ti bagbagak Rodrigo. 19 latitawan ko idinaganakak abalasang. Anya? Anyat napasama kita ama ta anak mo. Ay, linoko nak. Ha? Kunana di nakbaybayan. Ngam di nagayam kabailan atong palan ti Karina. Amelita. Idi imbagakan ko na masapul akasarita min dagiti naganak ko. Gapoy ti kasasaad ko. Kalaat ket din anak iwin naswas kanya. Anya? Oh, naglanggong mo tanda di alalaki, ta sinayang na ka. Ha? Pasensya ka niti pa nagsasawak, Amelita.
Ngam talaga alanggong tama tanak mo. Saan la alanggong? No di kat menelpay. Ta sinayang na timay sa anapintas adayag akaskan ka. Alas 9 ni terapi, Amelita. Ngam apay ngay talaang asimangpot ka. Pasensya kayong tatang. Pinag-overtime da kami ngamin iti pagpapaayan mi. Kahit apay adi mo man lain text mo't kada kami kaninanang mo. Tapno saan kami kumanag dandanag. Pasensya kayong tatang. Gapo iti ayat ko mairing pas may adagos ti rumbang nga aramidan mi. Di kayo napakaamuan. Pasensya kayo lakuman tatang. Di mi nga minamnamaan a pag-overtime da kami. Malan, agpalas kang taginanakan, Amelita. Agyaman tatang. O sige, inak nga rudan. Naimbag arabi iyo. Ay, naimbag lakit din. Tanamati kanyak ni tatang. Naimbag lakit din. Amelita, awisan ka manin inton malam numalpas ti trabaho ha. Ha? Sa dino ti papananta, Rodrigo? Manganday terwar. Kalpasan na. Agpasyarta. Wan na saan. Mapantay ti ures sa dino akayat mapapanan. Amang ano saanan amamati ni tatang. No irason ko kankwana nag-overtime kami manan. Mamati day jay. Basta say atom tagpamarang. Rodrigo. Talagang amin ang nakaragaragsakak no kadwa ka, Amelita. Katuraan niya pa'y tinapalabas mo. Awan na nyaman na kanyak. Basta tamok. Ay ayatan ka. Rodrigo. Sapay la ko matadinak pa ayan iti awis ko, Amelita. Sapay la ko ma. Sa bali na talaga ti aramidan na Amelita, bakit? Lakay. Saan na makapaglibak na Amelita? Patsa kasaanan na trabaho ti makagapaw no apay amasansa na marabyan nga agawin. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Mamatak nga damanan nobyo na. Anya? Kalat nga min ang nagbaliw to ugali kan aramid na kan. Iso ang mamatak nga da karelasyon na. Ay, nukas taman bilang. Apay adinayam mo kadata. Day tangarod kan. Inton kwan na. Ay, sapay la kumata saan na pumudnaw ti pagamamkak bakit. Sapay la kuma. Saan ang nagbidot ti amak, iti daydi nga atap naman ng Emmy. Ta iti daydi a panangawis kanyak ni Rodrigo. Jack nagawid, kat nagpatpat nagkami a naglangoy iti ragsak. Kabigatan na, apaman a nakasangputak iti balay, kinasaritanak ni tatang ko, ngam Jack pulos nagpudnukan kuana, tama amakak manang. Nagrasunak laeng nga inawis nak timay sa akatrabahwak. Amok adinak pinati ni tatang,
Ngam gapo siguro ta di na kayat nga agrikyar kami, iso asaanan anak isubang kanyak. Kabayatan ti panangilimod ko iti relasyon mi ni Rodrigo. Plinanok matan ti agabroad. Tapno uray sukirak dagiti dadakkel ko ti kunak. At danton pang biyag ko iti anak ko. Anya nga Amelita, kumusta ti pa nag-apply mo di abroad? Nakompleto kong dagiti papeles ko, Rodrigo. Urayak laangan ti schedule ko nga ag-flight amapan iji Singapore. Uy, nasayat nga rod no kasta. Amo ka din datatang kan nanang mo nga agap-abroad ka? Jack imbagbaga kadakwada. Nasayat mat. Tama nga nulapdan da ka pa eh. Rodrigo, Siguradong aramatan da arason di anak mo. ha? Anya ti kayat mo asawan? Siguradong ay bagadan tulakit di. Asaan ka mabalin nga agabroad. Ta saan na rumba nga panawam di anak mo? Kanamangan ni bagadan tupay kan ka nga awan agawir ita anak mo. Sinun tungak paisun nga iti mga wir iti anak ko no agabroad akon. Siyak, Amelita. Ha? Siyak ti agawir ita anak mo. Isa pang ngasim. Agdan natan. Pumanaw kayo nga ginaitidan na dagiti dadakkel mo. Taagdan natan. Anya di ko nang bakay. Ni Amelita, inala na dagiti kawas da nga aginak at pimanaw dan. Anya? Napanandangay. Diyak amulakay. Damdamagag kan kuana no sa diino ti papananda. Ngam di nakingkaskaso. Basta pumanaw da kanon. Anya? Apay gamen? Anya tinapasamak? Nagriri kayo katingagi na. Saan? Anya kumanga iti pagririan mi kat awan mat. Basta apaman asimangpet. Inalanan dagiti kawasda. Kat kunana apumanaw dan nga agina. Ay, panagkunak. Simurutan iti karelasyon na ni Amelita. Anya, ngam apay adi na inyam amu kadata no addaman nobyo na. Kan apay asaan na nagpakadaan na sayaat. Jak amo na nat kayat na pagparangan iti kasdi nga inaramid na bakit. Ngam talaga kasta ti atap ka. Simurot lakit din na Amelita iti asino man ang karelasyon na. Anya, magitam ket naglakaan na alak tirik na ta anak mo Amelita. Kung naktumot namin kan kang agbalinak anasayat nga amakan ko ana. Kitam, ket napaturog kon kalpasan na naggingin nantil kami. Agyaman nak Rodrigo ha. Siyak tirong bang agyaman. Tainayat nakmet. Wan gayam. Ayos ka di kan kaday tinasaraka kapag naidan tayo ataloy anak mo. Ayos kanyak daytoyen. Napintas. Magustuak. Nasayat nga rod. Aywan, kaano nga iti flight mo amapan iti Singapore? Inton umay alawasan. Iso ang nagfilak mo tan iti resignation ko iti trabaho. Nasayat nga rod no kasta. Dandanikan maka-abroad mahal ko. Maikawa ak tulakit di amaya dayo iti anak ko. Anak takunam. Takas iti nakunakon. Imbilang kun kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Rodrigo. Kat di kag danag. Jak baybayan ti anak ta. Kabayatan ti kaadam iti abroad. Siyak ti makaamukan ko na.
Naimbag man tayo mawag kamutlaang. Kalpasan ti kalat-latan nga ipapanaw mo akadwam ti anak mo, Amelita. Tatang, ada akong dito Singapore. Anya? Kaano pa yung adda ka dita? Ti apo ko me, sa dino tayan na. Di yu pagdanagan ti anak ko, tanatalgad ti kasasaad na. Agtalagak unay iti nang ibilinak kan kuana. Ha? Hoy, anyan. Naimbag pa iti kunam anang ibilinom iti apo ko me tapagtalkam launay. Ngumda kami iti inam kat pulos adi mo pagtalkan. Saan kayo nagsentimiento, tatang? Di kay agdanag, tauray no jak imbati kada kayo ti anak ko. Pauitan kayo tunggal agsweldoak ditoy. Amelita, saan mi akasapulan ti kwartam? Taoray idadda ka pailaeng dito'y agtrab-trabaho. Saan mi abinibiyangan apulos ti matmatgadam? Tilaang kidawak ka ita, kat ibagam ka na kami no asino tinangitalkam iti apo ko me. Tapno mabang aran mat ti baro kong mi iti inam amang pampanunot ka na kayo nga agina. Tangay saan mo't nga amo ni tatang, no sa dino ti pagnanaadan da Rodrigo kan ti anak ko, nga intalag ko kan kuana. Imbagak nga rod ti kinasya sino ni Rodrigo iti biyag ko. Adupay ti sinaludsod ni tatang maipapan ken ni Rodrigo iti daydi a panangawag ko kan kuana. Nga may salaeng ti sungbat ko. Ay ayatak ni Rodrigo, ket dakkel ti panagtalag ko kan kuana. Gapo iti dayta nga imbagak, saanen ang nagsaludsod pay ni tatang, ket may salaeng ti imbagana. Sapay la kumakano, ta sa anak ang nagbiddot iti desisyon ko. Sinaysayaat ko nga rod ti nagtrabaho iti Singapore, iti namnama a mapasayaat ko ti biagmi ken ni Rodrigo, kang runaan, ti masakbayan ti anak ko. Rodrigo, kumusta kayon iti anak ko? Awan terong mga pagdanagam kada kami iti anak mo, Amelita. Nasayate ka sa saan mi. Nang runa di anak mo. Ay na, lumukluk magansi ka. Ha? Apa yan? Siyempre, pasig ang nasusustansya amakan di ipakpakan ko kuana. Jak pakpakanan iti junk foods. Ay na, sigurado ang maikawa ka ito nagawid ka. Anya? Kita amangan no agbalin mo't nga ubis. Saan? Anya katag balinon nga obis nga ibagbagang. Di mo pa kadanagan ta anak mo. Awan gaya Mamelita, nagpawit ka din? Ay, uwan, nagpawita kon. Ingkanton irwar iti bangko. Nasayat nga rin nukas tata. Ne, di ka di anak ko di nagsangit? Ha? Ang uwan. Nakariin naminan. Ang sige nga rodan ta, si kasupay ta anak mo. Bye! Rodrigo. Ne, awanan. Pinutod nun ti saritaan mi. Apay akas jay. Basta agsarsarita kami ka ni Rodrigo. Kanayon ang mangag ko nga agsangit ti anak ko. Ang tunggal sa ludsudat ka ni Rodrigo. Kanayon mat ngagdardaras amang putod iti saritaan mi. Anya nga ti mapaspasamak. Amukon ti aramidag.
ngay lakay. Kumusta dyan na panam? Kumusta ti panagpaliiw mo iti lugar nga inyawag ni Amelita? Nakitak ijay taapo ko tabakad. Agay ay ayam ita arubayan. Ang pagamuan, at na babae nga masidagkan ko anak at binaot na ti apo ko ta. Anya, ni asino ngay day dya babae? Jak amo bakad. Ang minasit gakon ni Kapitan. Nagpatulong ak. Nag-report kami kadagiti masiknan. Kat agsubli kami mutlang iti dadya lugar. Ha? Masapo la mapanagnikak na pudno ti atap kaw. Ang mamalmaltrato iti ti apo ko ta. Kat no mapanagnikak apod na. Pabalod ko ti lalaki ang nagtalkan ti anak ta. Kat no asino man di babae ang nakita ka ng baot iti apo ko ta. Ayup ka! Demonyo ka! Amok! Sinabidungam ti panunot ti anak ko! Tapno talakan ka! Ayup ka! Puston bakad. Puston. Saan abalit na natiliw day nga ayop. Kat sigurado ka malungsot day ti pagbaludan ka po iti inarabit na. Agasam ta nakakaasi tilanga ti apo ko tanga day ti dandana. Iso arumbang lang amadusa day tanga awanan ba eh. Kumusta ti anak ko ngay, tatang? Bastan ka na kami kaninanang mo ti anak mo, Amelita. Kati agnagan ni Rodrigo, kundi babaya nakita ka ng baot iti anak mo, a live-in partner kayam din nagtalka manubyaw. Ang pada dangay reklamo me. Diyos ko, ayop gayam da dya, Rodrigo. Awanan bain. Amelita, anak. Nagtalagakan ko, anak. Danda ni agdo atawan na dyak imbagbaga ka na kayo. Nung sa dino ti ayanda iti anak ko. Gayam. Gayam. Alaan, di ka nagsangit, Amelita. Inabatag, andan ka na kami di anak mo. Maiwanan mi ka na imba. Tanakakukuk tuwing di na alam eh. Madlawasaan ang mapakpakan ni Diyos ka. Ayaw pa, Rodrigo. Ayaw ba? Di ka nagsangit, panakman. Sana balik, kasiguraduhan mi ka ni nanang mga maaramid ni Rumbal. Wandatang, pangaasiyo. Rumbang abayadan na itinangina ti kinaayop ngay naramid na. Kat pagawanandag ko may dinaramid ko, tatang. Pagawanandag ko, ma. Panagriknak ket nagtupak kanyak ti langit. Apaman anaamwak tinapasamak manang Emi. Isumot lagayam apasaray mangeg ko nga agsangit ti anak ko. Tunggal agsarsarita kami kini Rodrigo iti cellphone. Taaddamot gayam kakabkab balay na amang malmaltrato iti anak ko. Ket ti kasakitan, arig na asyak ti mangbibiyag kadakwada. Ta ipaw-pawit ko ket ngarod ken kuana ti sweldok.
Apaman analpas ti kontrata kiji Singapore, nagawid ak adagos, ket siyak ti personal anang asikaso iti darom kontra kada Rodrigo, ken iti awanan bain a babae na anang malmaltrato iti anak ko. Nakisarita ken nagpakpakaasi da idi kanyak manang, ngem sa anak nga imanugot, ket intuloy ko ti darom kontra kadakwada. Kalpasan ti panagtalinaed ko dita Pilipinas iti agarup 3 atawan, nagabrodak manen, ket napagasatak nga imay dito'y Lebanon. Diretso itan kadananang kentatang ti ipawpaw it kumanang, taamok a masalwadan dati nagbannugak, ket maipaayda pa iti amin akasapulan ti anak ko, nga adda iti sidong da. Daytoy ti padas ko, tuy pagayam mo, Amelita. Pagayam nga Amelita, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Anya kamot nga minan aya, adamot dagiti dadakkel mo, ngem no apay adayjay pay alalaki ti nagtalkam. Sabagay, saan kamot ket di mapabasol, tasikan a mismo tinangilanad iti surat mo, nga ay ayatem unay dayjay a Rodrigo. Ngam di ka laka din nagatap, ididi na kayat ayam amum kadagiti dadakkel mo? Nalawag nga inalilaw na ka, tapno italek mo kankwana ti anak mo, ket iso ti pagpawitam, kabayatan ti kaaddam ijay Singapore. Sabagay, napalabasan dayjay pagayam ko, ket sigun ken ka, ikarkaro dan ti basol da, ken naikan kamutten iti leksyon. Iso apatsyak, adi kanton agbidot, kadagiti agbalin apangeten mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi